Bah, aku tu nyu udah nyetat bas kitai tu. Guai kitai tu ke berangkat baru ari tatau ke mukah kitai. Au, barang sapa kita ke tinggal ke dudi nya nitih dudi. Abi nadai ngawa bisi trip bas ke dudi lagi. Nyadi sida ke udah dulu tu bai aku dulu. Taban ke aku dulu. Nyadi ke sekali tu aki semalau kitai bisi ngunsi ke siti cherita. Au padah ke ijau berani kara penampuk ijau. Suba di Batang Strap pegai tunga lingga. Nyadi ke dulu menya duai bisi tuai kitai Iban siku ke benama Ijau Berani. Ijau tu anak Sampar seduai Bukas. Nyadi Sampar apai Ijau parai wai lebuh ke ngiga sera ke bini iya lebuh ke ngandung ke Ijau. Lebuh nya Bini sampar tauka indai jauh benama Bukas bangat tak nyelai utai ke sera ari indu bukai. Ukai enda kita ukai enda nemu pama indu ngandung keduai macam utai sera keduai. Nyadi enggau Bukas tu au indai jauh tu nemu kita nama ti sera lebuh iya ngandung. Nyu nyera deka makai tetenguk keruntu mensia. Nemu kita keruntu pala mensia. Au sampar parai kena tumbuk munsuh. Au ngena sarung kait lebuh iya enggau orang dikelasin dalam batang undup ngenan ke rumah orang nya suba ari langgar munsuh. Iya lebuh ke benung bejalai ngiga keruntu ke sera bini iya, iya lalu endang udah bulih pala munsuh maya nya wai laban iya ke ngaga kayau anak kediri. Bulih pala munsuh siku. Nyadi laban kari ne tadi nya udah jauh amai malam. Au babas nadai dipeda enggai bejalai kediri betul bendar iya tu tadi bemalam ba rumah bakih iya. Rumah bakih nya ba kelasin dia rumah orang kena langgar munsuh nya. Au benung deh malam nya sida iya tinduk sampar tu bemalam ba rumah bakih dia. Tenda mukai mukai ke di wai dini hari dalam rumah bakih iya nya ke endur iya bemalam nya ke di wai. Tak begau rumah sida iya langgar munsuh tumu pagi hari dini hari dalam. Nya alai aki kitai sampar tu suba pan lalu enggau orang ngenan ke rumah orang nya tadi betachah bepantap bebunuh meh nya tadi. Au apin aki kitai sampar tu parai suba dia iya bepesan ngagai sida ba kelasin dia ngasuh sida iya nganjung antu pala ke ulih iya kayau anak dulu. Au, sereta enggau pala iya empu ngagai bini iya ke benama Bukas ba Bukit Tugal dalam Batang Strap. Udah nya iya lalu ngapuska seput diri, pala sampar sereta enggau pala sigi degi dulih iya. Dianjung sida kaban iya ari kelasin nya ngagai bini sampar ke ba menua Lingga din. Au nyu datai ke bemaya beranak, Bukas ngadaka anak lelaki siku. Digaga ke nama Ijau. Ijau lalu mansang besai baka nembiak bukai mega seduai meh anak sama ngidup kediri bumai betaun betanam betupi meh nya tadi tu ai. Baka mensia rambau maya nya. Sekali lebuh di Ijau benung da Bujang Raya au dasuh indai ngabas umai sida akin. Umai nya enda tentu bangat jauh endar ari rumah. Nama di jauh pan lalu nurun mega datai di langkau umai. Dia ita meda kaki mua tangga langkau seduai mindai tedentak ku orang sangkuh. Nyadi sangkuh nya ko jerita wai entak ku orang tunsang. Au pun pemegai nya tanah mata iya ke atas. Betul-betul rentak ke orang. Ba tangga langkau peniki sida ijau nya tadi. Ada enda lama ijau ngenung ke wayah berunding sapa ke ngempu sangkuh nya. Enda patut ke orang bejalai nimbak malam ninggal ke sangkuh nya dia ku ati iya. Emm iya pan lalu bekadai-kadai nguji nilik meda. Engka nya bisi orang ba dalam langkau seduai mindai tumu pagi raya nya. Laban tumu deh ijau nya kiya tadi tu ai tumu pagi. Niki iya ke langkau peda iya pintu telenga. Dia iya enda nyamai ati begadai gadai gadai. Au duku ke dibai iya pan lalu sintak iya. Tang meda tiga iku mati kayau munsuh ke diwai. Tak benung gali tinduk. tengah bilik sida iya dia. Jenak amai nadai nemu utai nyu kuruh sema ku jaku. Au meda nyeta munsuh tadi. Munsuh meh ku ijau laban nadai kala meda sida ti ngiku nya deh wai. Nadai sebaka gamal sida serumah. Tang nadai chechamang orang menua ke di wai au. Taman sang mih ijau tama ke dalam langkau tadi ke di wai au nadai bebah. Dua putus ari tubuh pala munsuh. Nyadi iya ke siku ulih ngelari kediri muai diri ari ujung keti nya ujung bilik endur ke berapi. Laban ke bisi alai endur indai iya selalu muai baka laluh laluh uhh ti nama nya tulang laluh laluh tai ke nempa ka diberi ukui. Ari nya iya nerjun kediri ke diwai. Mai iya nemu nya munsuh mega laban iya meda sangkuh enggau senjata sida iya nya. Endang ukai gamal senjata sida ke dipeda ba menua sida iya. Au. Nama deh mati meh munsuh dua iku dalam langkau ne tadi. Pala sigi dah dulih. Iya angai ngagai siku ke lari nyin. Tang siku ke lari nyin umbas iya detat. Sebedau iya muai diri ne tadi ijau bisi ngelampat iya ari belakang. Au sereta iya nerejun kediri. Duku ijau pen lalu terengkah ba belakang iya. Nya meh tetat ke debai iya kelari. Au babas gin. Ni ku iya meh darah nya ngachir ngachir nya din. Ka iya mati mati. Ari nasib iya manah idup ke iya tadi. Datai ba tengah laman ijau tu pulai mai eh mai pala dua iku nya. Dia ijau pen lalu manjung ke diwai. Orang begau ninga panjung ijau. Nanya ke nama kebuah ke panjung iya. Iya madah kediri manjung laban udah bulih dengah. Lalu iya mega madah nusi baka ni iya tulih kepala nya tadi. Tang laban ati sida ke serumah nya tadi enda manah ngagi ijau ke diwai. Kepapas meda iya bangat ngemiak nya udah bulih pala. Orang mayuh au ngemeli ke iya madah ke iya nadai reti iya bulih munsuh benung tinduk ukai nya laban kitai anak lelaki. Pia ku orang, orang ke enggai meda ke begedi ati kia. Ringat nemu tudah ijau tadi malu mih ijau nya tadi ke wai meda sida serumah bangat te baka nya enggau iya. Au dua taun udah nya bekau ijau ke bedengah kepala munsuh dua iku meti kayau ke tinduk dalam langkau sida iya tadi. Dia dalai orang tadi wai sida serumah bebai bai ngayau ngagai bugau. Nyadi nemu kita Bugau ku ai. Kebuah alai ngayau ngagi bansa Bugau tu. Bugau tu wai di menua Indon din au laban bansa Bugau tu pangan selalu ngachau au nyigau au siga menua kitai laban sida iya nyin datai ke menua kitai kitu deka ngaga au deka ngayau anak. Sida bebunuh ke orang ke nurun kumai mansai maku nubu tadi nya ke dipa sida iya nya tadi wai enda ditan ke tiban laban sida iya suba. Ijau enggau orang ngayau nitih ke bala sida aya iya. Au lebuh betiki bala aya iya enggai mai ijau meda iya apin tentu tegal apin tentu bisi akal nitih ke orang bekayau. Nya alai ijau tu tadi diasuh orang tinggal. Iya ke tinggal tadi asuh orang ngibun perau. Dia meh ngibun perau dia ninga meh munyi orang manjung betachah pantap nyerauh batas nyin tadi tang iya tu tadi. Laban ke udah dasuh nyaga perau dia meh iya. Sekali ti ijau tu tadi wai enda letat ngumba ga burit maya nya tadi wai. Au bangat enda tau makai utai ku iya. Limpang enda lama seberai kin. Au. Ka bira ngiga dini dini bandir kayu ke besai alai belalai. Udah tembu bira tadi ka pulai ke perau ke baru duduk ba perau dia dia meh tadi wai tenda mukai mukai tak tegah siku munsuh. Nama ijau pan lalu niki ke tebing kia iya perlu ngenan kediri. Peda te munsuh ke diwai au. Nikam ijau ngena sangkuh. Seninjik bendar sangkuh nya tak salah. Ulih disilat ijau. Oh sangkuh nya tadi pen chabut ijau baru. Iya pen lalu malas nikam munsuh nya baru. Nama deh munsuh nya tadi ke diwai nadai sempat ngila peda tudah pah iya guguchur darah tembus sangkuh nya kena pah iya tadi. Tekali telentang udah nya tadi ijau palu nyin. Tak ilang kayau iya, iya palung kechit. Peda udah terengkah ba munsuh nya pala kediri. Ari tubuh, darah geguchur pansut ari rekung munsuh nya tadi. Au udah muran tembu bekayau tadi orang pan lalu pulai. Sereta orang datai ba perau orang tekenyit. Meda ijau tak bisi bulih pala. Orang nya tadi baka nya ga ngumbai iya tadi bulih munsuh ke udah parai nadai dinya telaban ke munsuh. Enti munsuh mamai ngereja ke dinya nara apak dinya parai dilaban munsuh. Eii munsuh ke tedai kami tadi nya ke ambi dinya. Pia ku orang tuai ke di wai bangat tengah meda ijau laban iya agi biak bendar deh wai. Au nadai agi ijau entu ibuh ke jaku nya laban iya nemu orang ke papas ke iya. Maya orang pulai ngayau, bala pan sama bela mulai kediri ngagai menua diri empu. Lebuh sida ijau enggau bala iya iya datai ba bengkalan au penaik sida iya tengah laman. Sida pan lalu manjung memagang. Orang ke di rumah nang udah nganti pemulai sida iya ke belaban enggau munsuh ngayau agi menua Bugau kin. Au tambah mega sigi sedia deka nyambut pala. Datai di kaki tangga. Orang ke nindu natai ke puak kumbu dikena nyambut pala munsuh. Orang ke bisi bini, bini sida iya meh nyambut ke pala entadi ke duai ke ulih ngayau. Nya alai ngi ijau laban iya ke benung ngangkat ke diri bujang apin bisi bini. Pala iya nya tadi disambut indai iya ngena puak kumbu. Malam nya sida serumah lalu sama rami begawai enchabuh arung. Tiga taun udah nya, agi ke ijau tu berasai malu ninga orang ngumbai iya bedengah munsuh tinduk au bedengah bangkai dia iya bisi ati nampuk. Nyangka ukur antu bisi sinu ke iya. Terubah ijau nampuk ba kaki Bukit Lingga. Tang nadai agi iya tetemu ke petara ku ati iya. Udah nya iya nampuk ba tuchung Bukit Lingga. Ba telaga Kumang empu, nadai mega iya betemu enggau antu ke dih wai. Suah bendar ijau tu nampuk ba sebelah menua nya tang lalu apin bisi asai. Au nyau ke lama-lama dia iya tak bisi kenyap bemimpi. Bemimpi asai ke betemu enggau indu siku ke bajik bendar gamal ke dih wai. Dia indu nya bejaku ngasuh iya nampuk ba batu sigi. Ba tengan Bukit Lingga ke dibalut kara. Udah nya ijau tedani, iya parlu nusi mimpi ngagai indai iya ngasuh indai nyediaka piring ke dibai iya nampuk kin. Semua utai udah sedia lengkap magang. Ijau parlu mupuk madah ngagai indai iya. Bejalai menterah tuai sehari hari hari nya tadi tang lalu nadai tepeda ke batu ke dibalut kara munyi ke dipadah ke orang dalam mimpi nya. Au malam bemalam ke iya ba bukit nya. Ko jerita wai, tiga hari tiga malam baru iya tetemu ke batu ke dipadah ke indu andu dalam mimpi iya nya. Tang ijau berasai tusah ati mimit. Meda batu nya tebangat mar amai tiki. Semua utai ngelingi batu nya tak tebiang mega magang. Kayu nadai meh tumbuh semak iya dia. Bekeni ke chara enggau gaya iya deka niki ke batu nya. Ku iya, pemuas ke berati berunding berunding dia iya tetepeda ke siti urat kara bisi ngulur ari batu atas nya ke baruh kin. Ooh nadai jalai bukai aku tu enggai ne enggai urat kara nya meh tiki aku tu legi. Nya aja ke jalai ku niki kin. Endur bukai nadai tau endur ku nampuk sigi dia padah kantu. Pia ku ijau bejaku kediri iya lalu bejelangkit niki urat kara nya tadi. Datai ijau batah batu din. Batu nya manah amai entap dipeda iya wai. Enda berapa besai ga kira dua depa meh pemanjai enggau sedepa pemesai. Datai ba dia ijau lalu berengkah miring. Udah nya baru iya nyampi ngangau ke petara orang ari Panggau. Indu antu ke dalam mimpi iya asuh datai magang-magang. Ngesah iya ke nampuk dia. Tembu nyampi, iya parlu nuduk kediri. Kira maya tumbuh lambur, dinga iya utai ngenjing berauh. Munyi pangka pasang ke dek wai. Oh nama utai ngenyelai nya munyi bah. Pia ku ijau bejaku kediri berandau nengali ke dek wai. Balat bendar rauh utai nya didinga iya. Tang nadai dia tepeda ke utai engkebut kiba kanan. Au lama bendar ijau merati ke utai ke baruh kin didinga iya nya. Sekali iya tak tekenyit meda tak bisi indu dua iku naka pemajik gamal. duduk ngimbai iya. Siku sepiak kiba, siku sepiak kanan. Oi jau. Lama nuan dah nganti kami duai ditu tadi. Pia ku siku indu nya nanya iya. Oi jau madah kediri apin bangat telama tentu iga laban lama udah bekelakar dia dindu dua iku nya lalu meri iya pengaruh. Nyadi ijau semua utai tu diberi kami duai ngagai nuan dikena nuan matak serang. Nadai orang ngelingi menua kita tu ditu telaban ke nuan bebunuh ila ijau. Lalu nuan meh digelar kami ijau berani. Lalu kami dua iku tu aku tu kumang sepiak nuan nya lulong. Aku tu betemu dalam mimpi nuan ngasuh nuan kitu. Pia ku Kumang nya wai madah agi jau tadi peda ne lama da nya seduai pan lalu lesap ayas nadai dipeda agi. Au nama ijau bedau mulai kediri iya perlu ninduk kediri bata batu iya ngiga kenyap. Kenyap manah mai. Au pagi siti baru ijau mulai kediri ari endur ke nampuk nya. Iya baka nya baru ga niti urat kara nya tadi ke baruh kin. Datai da baruh din ijau berunding deka ngetas urat kara ke tengah inya niki ke atas kia. Au ingat kita urat kara ke endur kena iya mansang nampuk tadi kebuah alai iya betati ngetas urat kara nya laban Enggai ke orang pegila lusa. Tulih ke diri nampuk ba atas batu nya lalu berani ngelui gi ari iya empu kering. Nya te ke enggai iya tadi. Nama deh wai ditetak iya mih urat kara nya tadi. Udah tembu netak baru iya mulai kediri. Malam nya ijau bemimpi baru betemu enggau indu ke dalam mimpi iya ke da kumbai dikumbai ke ti kumang. Ke meri iya pengaruh deh wai lebuh iya nampuk nya nyadi kumang bejaku. Oi jau. Kira ke neka tubuh nuan tu aja meh tau serang. Laban nuan letak urat kara ke tangga nuan nampuk. Nya alai tubuh anak uchu nuan ila nadai nampung pemerani pengering nuan. Pengaruh nuan diberi sida iya enda meh ngasi bisa laban sigi naka nuan aja. Enti urat kara nya. Nyulur terengkah ba tanah baru ila. Bisi baru ga siku orang nampuk kia nya baru iya sebaka enggau pemerani ngan nuan dasuh aku ila. Lalu tau serang baka nuan. Tang enti urat kara tu terengkah ba tanah baru ingat menua kita ila deka siga besai. Nya iya. Laban urat kara nya. Pama aku ngasuh iya tumbuh terengkah ba tanah, reti nya aku deka milih siku antara kita Iban enda tau enda nampuk ke atas kitu. Aku deka meri pengaruh. Tang enti urat kara nya terengkah ba tanah ingat deh jaku ku. Menua kita deka siga besai ila. Bekayau besai, bebunuh besai kita ila. Pia ko Kumang nya bejaku enggau Ijau dalam mimpi ke di wai. Ijau Ijau palu ensugau angkat dani. Iya pepeluh tusur ke di wai. Au ka ne nesal ka ne enda gia ngetas urat randau kara nya tadi tu wai laban iya nangi munyi ku jaku Kumang nya enti urat kara nya nyulur baru tengkah ke tanah. Menua sida iya sigi siga besai nya teka nangi ke tang iya enda nangi laban iya bisi pengaruh. Tang nya meh tadi nangi ke udah mati ila ngaih ke utai nya nyadi. Nya alai baka nya ko pun pengawa pun jeda ijau ke ngujung ke iya tadi wai tulih ke nama tulih ke berita lalu dudi hari ijau nya dalam Batang Lingga nadai orang udah tau serang lalu datai ba pemerani ijau nya sema ko jerita. Pama ga pemerani Janting menya nya wai amat. Janting Janting ko jerita Janting menya amat mega berani. Tang enda tau serang semina naka tau kayau. Ngagai kemaya hari tu nadai mega orang udah kala nampuk ba atas batu endu ijau nampuk menya tang hari baruh nya mayuh orang nampuk ba dia laban orang tadi bedau tepeda ka urat kara nya. Nyulur tumbuh baru tengkah ke tanah. Nya. Au. Enda ga cherita kitai entu panjai. Peda kitai udah datai ba Mukah. Emm. Nyadi ngetu dulu bas kitai. Au ngetu Mukah tu nganti sida ke dudi nya datai. Pama sida ke dudi udah datai memagang baru kitai berengkah baru. Au enda nemu meh dini stesen kitai ngetu datu ila. Emm. Nyadi bala peninga semua cherita kitai lengka ke Bujang Pegari tauka Tan Sri Tun Raja ba ditu dulu. Ila aku nampung ka kitai baru au. Belelak semua balat amat gusak bas tu tadi. Emm au bala ke deriba ne tadi bangat narai meda lubang kuing kiba kuing kanan narai nemu kitai ke duduk dalam tu ka ninga ensera au nyu gusak kiba gusak kanan. Au betemu kitai ba cherita baru deka datai. Nya aja ari aku bejar Panglima Bujang Pegari tauka Tan Sri Tun Raja siga semak selalu keep support this channel. Bye bye.